Айӑпран тасалнӑ хыҫҫӑн тулли пурнӑҫпа пурӑнма майсем туса памалла. Чӑваш Республикинчи наркотиксемпе кӗрешекен комиссин черетлӗ ларӑвӗнче шӑпах ҫакӑн пирки калаҫрӗҫ. Чӑваш Енри наркотикпе айкашакансене тӗрӗс ҫул ҫине тӑратассипе пӗрлехи тытӑм туса хунӑ. Унта тишкерӳ, сиплев, реабилитаци ӗҫӗсем кӗреҫҫӗ. Республикӑри наркологи диспансерӗн реабилитаци уйрӑмӗнче кӑҫал 600 ытла ҫынна сипленӗ. Вӗсенчен 120-шӗ наркотик хутӑшӗпе туслӑ иккен. Психотерапи клубӗсем те ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсенче пин ытла ҫын пулнӑ. Суд йышӑнӑвӗпе наркотик хутӑшӗпе айкашнипе саккуна пӑссан айӑплава пурнӑҫланӑ хыҫҫӑн реабилитаци витӗр тухмалла. Паянлӑха ҫакӑн пеккисене 500 ытла ҫын шута илнӗ. Анчах та вӗсем пурте суд йышӑнӑвне мала кӑлармаҫҫӗ. Сиплев тапхӑрӗнчен тарса ҫӳрекенсем пур. Йӗрке хуралҫисем пӗлтернӗ тӑрӑх, тарса ҫӳрекенсене ҫакӑншӑн пысӑк штраф хуни те чармасть. Тишкерӳ вара ҫакна кӑтартать. Шӑпах сулӑнчӑксем каллех йӑнӑш ҫул ҫине тӑраҫҫӗ. 7-мӗш юсав учрежденийӗнчи «Аврора» реабилитаци центрӗ пирки те чарӑнса тӑчӗҫ пухӑннисем. Вӑл Ҫӗрпӳри хӗрарӑмсен колонийӗнче пӗлтӗр уҫӑлнӑ. Сиплев тапхӑрӗ 6 уйӑха тӑсӑлать. Ҫак вӑхӑтра унта 28 хӗрарӑм пулнӑ. Ку центра ирӗке тухмашкӑн ҫур ҫул юлнӑ, ӗҫрен тарса ҫӳремен, айӑплав ҫуртӗнче тӗрлӗ мероприятие хастар хутшӑнакан хӗрарӑмсене илеҫҫӗ. Центрта хуҫалӑхра мӗн кирли йӑлтах пур. Холодильник, кӗпе-йӗм ҫумалли машина, утюг, савӑт-сапа тата ытти те. Ҫапла вара «Аврора» центрта хӗрарӑмсем кил хуҫалӑха тытса пымалли ӑсталӑха аса илеҫҫӗ. Паллах, вӗсемпе 6 уйӑхра воспитани, психологи тата социаллӑ мероприятисем те ирттереҫҫӗ. Ҫавскерсем ирӗке тухсан та эрех-сӑрасӑр е наркотиксемсӗр пурӑнма пултарччӑр тесе тӑрӑшаҫҫӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев центрӑн ырӑ кӑтартӑвӗсем пур пулсан ҫакӑн евӗр пӳлӗмсене ытти юсав учрежденийӗсенче те уҫмаллине палӑртрӗ.